হ্যালো এন্ড ওয়েলকাম এভরিওয়ান। আবারও আমি একটি নতুন ভিডিও নিয়ে এসে গেছি আপনাদের কাছে। ভিডিওটি শেষ পর্যন্ত দেখার জন্য অনুরোধ রইল। Cause this is Africa. Samina mina, waka waka, samina mina, sakalewa. This time for Africa. I'm here on my journey, biggie biggie mama, one A to Z. My Jesus all on my journey, biggie biggie mama, from east to west. My team waka waka na. Cause this is Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line. Y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey. Samina, mina, sankalewa. This time for Africa. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sankalewa. Anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. ভিডিওটি ভালো লাগলে লাইক শেয়ার কমেন্ট করবেন, সাবস্ক্রাইব করতে ভুলবেন না কিন্তু।